Tu zingsang hun nei ding i siapa, i section assistant presbyter Sia Cin Din in ah, amah ngah lo na ci dia bai a, kei tawh hong neng ngai keng kei in ah, sia teng sungah zong lungdamna ko ing. In ah, tunung in ah ei siavuan khawmpi zang in ah, Champhai siavuan khawmpi ahi zongin ah, Kawlrem siavuan khawmpi zangin ah, i om laitakin ah siapite gel ci ni, i presbyter Sia Lal le Sia Cin Tawngte, amaute na kibuak sim in ah, na kinek ngai, na kizawn sim un ah, Cikha khawng va pai un ah, Gulphet khawng ah va pai un ah, tua le hih vai ding meeting sungah, Champhai section sungah committee sang ka va pai. Siate gel kinek ngai amau na kizawn sim a, crusade na bawl uh hi na. Ka lai sa ei, khawmpi Pasian bia i buai mahmah, sum no na ham a kei maw, ko ci siate gel, siapite gel na kizawn sim uh ci na, ka hampha uh ci. Ci ka hopih luamluam le amau bel hong dawn dan, ei ka lai hampha ka hi uh hiam ah, natna khat tuak kawm ciang. Bang natna a ci zong dong kol ngam lo in ah, tua le siapa Sia Cin Tawng a gawl te bang a pau thei na hi in ah, Aizawl ah ka kilang suak ding. Siapa Sia Lal a bang natna hiam ci dot ciang a la, kal natna nei maw? Aw, na ci uh man mah bek, natna khat tua kong ciang hi leng hi mawk mah bek ciang. Ci lam ah Aizawl lam ah ken khat tua. Tuna siapa zong ki-at ding maw? Ina tu zingsang bang a hun zang nuam mahmah ding hi na, ama hun tan liauliau hong nek ngai hong pia ina. Kei Pasian thupha tawh hampha ina. Pasian ina siapa Sia Lal ahi zong ina, siapa Cin Tawng ahi zong ina, a dam sitset nading un ah, ki-atna ahi zongin haksatna om lo a. Kei bang zong siapa aw, patau kei in. Jesu ina sep thei lo nei kei, at lo in zong Topa'n damsak thei hi. Sia, hong lo tha pia hopih zel kai zel ai ko am lai maw. At ding cih ciangin ah, i dikhat lo kua i ve mihing pasal i ziam lo a maw. Kei bang lungsim ah, i khutsim tan hiau pak khat zong pen pasal pi tawh i hat na mahmah maw. Numeite zong na mahmah in ah, a lungsim kan patau kha mai thei ding. Sia Lal zong tua dan pian mahmah, na teng tawh tua na mang mai thei lo. Sia Cin Tawng zong na het lo ahi zongin ah, paulap zong het lo in ah, Topa tha hong pai hi na, den cek na, a man a, a lawm sem ding makaih hi na, a kiatnate ua zong Topa'n damna piaksak hi na, thumanna hong pia. Halleluiah. Siapite gel Topa'n thupha piaksak ta hen. Ina tu zingsang ina la gen om hiam cih leh, tampi tak zong gen mawk mang ina. Kote sung pan ina i tangsap tampi tak om ei, i deih tampi tak om ina, ka lungsim ah hong lut leh ka thungetna bang hiam cih leh, Kha Siangtho nasepna hang ina revival kha kha lawhna mahmah. Kei bang hong tang ngai zongin, ko panel innkuante ka hi zongin ah, i gam tua ahi zongin ah, i pawlpi sung tek ah kisam lua mahmah sa ina, ka thungetna le ka lunggulhna hi ci ina, tua kong pulak hi. Praise the Lord. Amen. Jesu Khazih upna thu ahi zongin ah, Pasian thuduhna mahmah, Kha Siangtho nasepna hang ina, kha kha lawhna, revival pen i gam sung innkuan khat tangsan hi ci ina, hong phawksak mahmah. Keima mimal thungetna zong hi. Tua ding ina, i thubulphuh ding ina, a nungta Pasian kammal hong tangtel ina, mun nih hong tangtel ina, mun khat hong sim ning ina, a khatna ding ina, Korin nihna, Korin nihna, a lian 3-na neu 17. Lai Siangtho tawite na, en lom le, Korin nihna, a lian 3 a neu 17-na hi ina, a khat pen Joel a lian 2 a neu 28-na hi ina, Korintu sung hong sim. Korintu nihna a lian 3 a neu 17-na sungah, tu-in Topa in Kha ahi hi. Topa Kha Siangtho omna munah suahtak nopsakna a om hi. Topa Kha Siangtho omna munah suahtak nopsakna a om hi. Praise the Lord. Halleluiah. Kha Siangtho hong kibuah in, Kha Siangtho na hong sep ciangin ah, mi khempeuh Topa hangin i maitai, i lungtai. Halleluiah. Tua Jesu hang mahmah in zong damna kingah. Tua Kha Siangtho nasepna hangin zong ki-itna pawl mangthang. Tua Kha Siangtho nasepna hangin zong vang kitin. Halleluiah. Tua in ah revival nakpi takin ah tangsan sa in. YouTube ah in et ciangin ah tulai takin ah lungdam huai mahmah. USA gamah ci, Kentucky State sungah Asbury University ci-in ah sang lian mahmah sungah sang naupang 1600 te February kha ni 8 ni-in ah Pasian bia-in chapel kikhop a neih laitak un ah a lamdang takin Kha Siangtho na sem hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho kibua in ah Kha Siangtho na sem in ah tua laitak a sang naupang khangnote pen Pasian mai-ah khukdin boksuk in ah kapin thu ngen ziahziah in ah a mawhnate uh pulak, kisikkikna, simna thu bekbek gen in ah kap ziahziah uh ci. Tua teng tawh hun pai thei lo in ah tawpna la sak uh leh tua la sak uh zong pen lim lua, tui lo ah maw ciang kitawp thei lo in ah tua tungtawn pan khanlawhna, Kha Siangtho nasepna hangin ah khanlawhna piang revival tum ziah ci. Halleluiah. Thangah huai mahmah. Damlote dam, cinate dam. Gupngah lote Jesu hangin gupngahna, kipelna, khamuanna ngah. Kha Siangtho hangin ki-itna om. Kha Siangtho hangin ah lungdam khanlawhna Pasian sungah om kuang ziahziah in ah. Tu-in ah Israel, USA gam sung khempeuh kizel. Ei a nai mahmah Singapore cih khawng pan, tua ciangin ah hih kim hih kiang khawng pan in ah tua khanlawhna kisim ding in ah kipai ziahziah. Mi Pasian nasemte pen lungdam mahmah in ah America pen nuam mahmah kisak laitakin siatna khukpi mun Sodom le Gomorrah khua hi, gam hi, cih bangin siatna mun hi phial a, tua laitakin ah Kha Siangtho nasepna in khanlawhna lianpi hong tun pen kilungdam mahmah. Halleluiah. Halleluiah. Tua khanlawhna i gam sung tung ta hen. Kha Siangtho gam khanlawhna hih Bethesda Kawlmi sung kipan ta hen. Tua in ah ka lungdam mahmah in ah biakinn thak liklek hoih mahmah nei zong nuamsa hi. Tua ciangin ah tuni in ah Pasian hangin ah lungdam huai mahmah bang hiam cih leh biakinn thak lah nei i pawlpi in Topa hangin ah tangthu a at ding ta. Tangthu manpha khat a at ding hi hang. History khat a bawl hi hang. Halleluiah. Topa hong piak thupha tawh biakinn thak liklek nei, biakinn thak sung kikhawm, Topa hong piak pastor thak zong nei ding mawk. Halleluiah. Tuni i ni pen Topa hangin ah manpha. Ni ciapteh ta hi. Pawlpi a ding ah record ta hi in ah history, tangthu khat, mualsuang khat Topa min tawh a phut a bawl hi mah in ah Pasian hoihna hi. Halleluiah. Bethesda te Topa hong it hi. Halleluiah. Bethesda innkuante thungetna Topa hong dawng hi. Halleluiah. Pasian hong lemsa mah in ah i khua sungah ahi zongin, i pawl sungah ahi zongin ah, i innkuan sungah ahi zongin om dan om khak bangmah om lo. Topa hong awi hi ci-in ah kei bang mu ing. A thu in ah tuni pen i calendar dan le, AG te i calendar dan le tuni pen Sia Rising Day te bai a khangno ni ci mai ni, kei bang nong ni nak ni hi. Kei bang nong pawlpite zan ni khangno min tawh Bethel mual a thu ven pawlpi pa kap tawh. Tuni Sia Rising Day, Sia Day ni zan ni ci hi. Ai lo na upate ka nak gen na, kilam bai mai mai na bai thupi i gam sung, i pawl sung ai bang dan a pian i thungetna le lunggulh mahmah mai na pai sa. Mai ni, na gen ciang na upate, pawlpite zong mai ei, lungdam huai lua ei ci na, ka lan sei ding sik ina, ka mei tui thukna ding, lak gip, 500 pe zin mai pawlpite maw, halleluiah. Ka pawlpite pen hoih mahmah zin ei guai. Halleluiah. Topa hoih dan zen pen maw. Ei bang mai lo, Topa hoih man pawlpite ong hi tina. Pastor te paikhiat dia, zimkhiat dia, siapa, a lak gip ding, a mawh phu ding, a pai, a tui thuksak bek dia zongin. 500, 1000 cih bang. Nai ta le gamta ta le Topa hoih na guan. Halleluiah. Tun ko pen a innkuante bang Topa thupha pe na. Sia Dal, pastor hi. Kei kum 2005 kum ciangin ah Topa huhna tawh ka Lai Siangtho sang kah manin ah Pasian hoihna le pawlpite i hong itna uh ci dah bai a, thupuakna upate, pate, nute, khangnote hong itna le thupuakna tawh bang bang ahi zongin ah Pasian nasem nuam a Lai Siangtho sang kai mawk kai ciangin ah ei zong leng ni ci-in ah assistant pastor dingin ah hong koihna om lel uh ci hi. Ko kitel lai-in ah kitel thei mi pen sawm ka theihkhialh kei leh tui kiphum sin khin sitset kum 15 tungsiah 63 khawng hi in ah a bawl khia. Kei bel hong pusuak siate na. Ahi hang Topa thupha tawh 63 lakah za a za mui zen kai Topa hong maw. 63 mai na. Hong me hong piangte ci. Topa hoihna teci maw. Halleluiah. Halleluiah. Kei hoihna hi lo, Topa hoihna hi, Topa min na khek tak ta hen. Kawlpi pen khasum tampi tak hong pia nuam lua, tuna dena i zak bang, ei Bethesda-te bang upna tawh ei AG pawlpite pen a om lo a omsak thei pa Pasian a umte hi mawk hi ciang a. Halleluiah. Dena i zak sakna bang thupi sa kai. Upna hi mawk in ah, khat mahmah in ah, 1000 tua zom ding, 12,000 pia ding, tua man ciangin ah, pawlpi in ah Aizawl te bang 12,000 pia ding cih khawngte pen by faith hi, halleluiah. Upna hi, halleluiah. Pen Topa hih theihna upna hi in ah thupi sa hi. Topa in gualzawhpih ta hen. An zong 50,000 bang pia ding cih khawng pen upna mah hi. Topa in hong dim kik ding, halleluiah. Lungdam huai hi. A semte tha huai hi, itna hi. Hih bang huh sia ka hih cilin ah, pawlpi in tampi tak hong pia nuam, ahi hong tampi tak hong pia lote sung pai in ah, om nai lo ciang a. Kha khat 200 khasum hong pia zin ahi ka kipat tu nga maw. Kum 2005 kum hong kiphatsak pa ve, Topa hehpihna tawh kei zong bangmah i sam lo, M.Div man ta maw. Zi zong nei ta kai ve. Ka zi a ding tawh, kei a ding tawh ka khasum pen 200 hi zen ei. Nuihzak huai a. 2005 kum tawh maw sawt nai lo maw. Pasian hoih dan pen, i Pasian pen khomun kum nih le ngasa tawm nga nangawn zong mihing 5000-te khamsak in ah, a kham bang nangawn uh seng sawm le seng nih a phasak i biak Pasian hi zen lo. Halleluiah. Nui ding hi uh teh, 200 cih pen ngaihna om lo hi, innkuan khat kibang a ding. Ahi hang Topa in hong khamsak in, tuni dong mah nuntakna hong pia. Halleluiah. Jesu Kha siangin ah hau zo. Halleluiah. Jesu Kha siangin ah lawhcing zo. Halleluiah. Jesu hangin ah mite huh zo ziahziah. Halleluiah. Topa in ah phatna tak ta hen. Halleluiah. Topa in ah min khat a heh tak ta hen. Topa in ah pen ah innkuan thumte in ah gam sungah tuni ciang zong pen Topa hangin a khang lo den pen pawlpi suaksak pai. Halleluiah. Gospel hong kipai ziahziah. Khawmpi sim dih lah, Kawlte mah nuam hong kici kei. Gilvah sa kha tai sa ciah thei ziahziah. Halleluiah. Gospel pai ding lah mat le ciah dang hopih kei kigak. Tunung bang camping nei, naupang camping nei. Kawl lam pan, Cikha lam pan, sak le kham pan gospel pai nuam. Hong hopih lut ziahziah maw. Lungdam huai lua, tha a pek pia muang, a mai hong tu laitak. Siate aw, aw, gospel te aw, bang hong thei siam un. Naupang camping deuh na awng lo hi uh. Khat pa bang awng ka kei leh hun ka zang kei phial zongin hong pai limlim maw ci. Amen. Khuasungah misi om lai maw. Zan hah ui lai cia misi la hong zan i hah ding. Camping la nei maw, veu nge bang ci dia awng mahmah kei, veu nge thei siam khot ding. Na ya hun le khat teng pai mai le ci ka ci. Bang bel siam pa aw, aw veu limlim pai le ka kiam nai. Hun ka zang kei zongin. Kikhawm man kei zong hong pai nuam limlim in. Tua bang nai le, zang man le pai o ci. Dawn, an tak pi pia, thak kikhawm nuam kikhawm thei. Kha kha lo nang kisung ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Topa sathau nih siampite om lai ciangin Topa in a pawlpi khangsak in. A pawlpi cidamsak. Halleluiah. Topa hoihna teci pang. Topa in pahtawina pang ta hen. Tua man ei Khristiante zong mihing ngaihsutna pai in ah ngaihsut leng ah, ei khang mite in ah Pasian pen i mittang tawh mu ngei nawn lo. Tanglai hun in ah Abraham te in ah Pasian ahi vantung mi lim in ah unau innkuan bangin, sanggam bangin an ne khawm uh a, an ne khawm uh. AD hun lai in ah Pasian Tapa Jesu mahmah mihing bangin hong piang in ah tua hun lai a mite in ah Pasian Tapa Jesu pen mihing lim a kilang ahih ciangin Pasian pen mihing dan kikholhpih in an ne khawm in tukhawm giak khawm uh a, amau mittang mah tawh mu. Ahi zong tu hun ciangin ah, hun nunung ahih manin ah, Pentecost ni khit ciangin ah, Kha Siangtho hong pai suk ta ahih ciangin ah, Ei khang mite na i mittang tawh Pasian mu ngei nawn. Kha Siangtho tawh hong ompih ta hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a Kha tawh hong ompih ta hi na, Kha hong hi ta hi mah hi na, tuni in i muh theih kua hiam cih leh Pasian tangah i muh theih pen Pasian nasem pastor te hi ta. Halleluiah. Pasian nasem pastor te i mit tawh i muh theih leh Pasian lim a mu thei. Pasian bang a mu thei bang i ngaihsut. Halleluiah. Tua man tuni in ah Pasian hangin ah record bawl i hih manin ah pastor a nei ding hi mawk i hih manin ah tua pen Kawlpi a kip semsem nang, a kho semsem nang, Topa a nel semsem nang. Halleluiah. Mipite i ciah lung a dam nading, i khop i tuk a i daupai nading, i zon i baihna ah i tuahphat nading a Topa in ah i thupha ding a siampi pastor hong piak hi mawk ahi. Halleluiah. Topa in ah pahtawina tang ta hen. Hih zong kha khanlawhna khat hi. Topa in ah pahtawina tang ta hen. Bethesda papite, upate, thupi hong sa hi. Bethesda innkuan nupite, nungak tangvalte kha bang sa mahmah in hong pahtak mahmah na ni om. Tampi tete lak pan i biakinn siat lai pek in ah hong pai uh. Upate khitui luang, nupite khitui luang. Na kammal uh pen kum mahmah ka sa. Hong tai khatte bang ci ding, ei lam pau le leng la va kha ding maw, koi ci ding ka hiam cin ngaihsun. Ahi zongin bang bai zongin ah ngaidam uh. Upate hong cih mawk pen kha pil mahmah. Halleluiah. Kha mi itna pen tua hi ve, maisakna pen ei a. Halleluiah. Pasian tai cih pen thu kingan Topa ahi ci. Halleluiah. Hong bawlte sam kik loin thupha a cih bang dan mah in ah, kim le kiang pan bel min bel hong ci uh upate maw. Min bel bang bai zong in ah leng la kha uh. Tua bang, tua bang hi uh la cawisak un hong ci. Ahi zong upate zong committee khawng a en ciangin ah bang bai zong in ah maisak mai ni na ci ung. Ciang gen mawk uh pen ka lungdam lua mahmah in ah Bethesda innkuante pen a kha mite hi a. Halleluiah. Maisakna pen Topa deihna hi a. I maisak mah bangin Topa in ah a hoih mahmah building hong pia mawk. Halleluiah. I kha mi itna hi. Tua bang dan hi. Tua ciang tua a nihna maw, kha mit vang mahmah in ah i pawlpi hong kem ding khalam salam i picin nading pastor kisam hi ciang pastor nih ding lunggulh ung i cih khawng pen kha mi itna hi. Halleluiah. Kha mit vangna hi. Halleluiah. Kha thupha i sanna hi. Kha mit vang mahmah hinte kha mi mahmah te ci-in ah Bethesda te hang pia in zong hi mah hi. Topa in ah pahtawina kheng tang ta hen. Nung in ah siate zong gengen in ah pa mah veng thalte lo tel sak in. Upate thu sak un ah a tel cing lo ding peuhmah kikhawm vet dau ka ci uh. Ci mai ciang ciang lam peuh. Kei bang muang lo in ah zan a upate cih bang mah bang pai lo duai upate. I Lucia ba ban khauh to la pata bai za kei le pata bai in ah peuh a cing lo khawng e le Pasian min dai ding. I pawlpi mual khawng ding. Ei zong kimaizum ding. I telcin lohte zong hak ngam mawk ding maw. A nuai lei bang a lusuk hiauhiau ding maw ka ciang. I Lucia ba khong ko kei leute ciang. Ba zo tung pha ciang kei mai na. Tua bang, tua bang ai ciang ba ci leu ci. Ka ci kei le. Upa pa, upa ten. Bang bai lo ko bel. Ka kha nih sung bang ka pulak uh hi. A tel lo bek ding bek bang kikhawm bek dah zo na ci hi. Ci hi lian le mah hoi na mau lo maw. Hi na. A pa khum lian lo hoi leu le ve. Amah le bang kipulak na. Hi zo tua beisa sa lai khawng le na khat ve ve. Pastor te khawng zong buk khawng pan lai te zong ina kampau khawng pan zong ci e kep thei kha mai ina naupangte ka sumte pawl uh, ka an mei nu te khawng pai ina i pa bel video dan i le a lu suh lamah pang kinken hong ci uh ci mawk ai ve. I pa bel ci naupangte an te khawng kan ne khawng na thu khawng gen lo pastor te vai cin lo na khawng lo gen kha leng. I pa bel video dan a lu suh lamah pang den te kin ken cim ta koi mi lak a zong mai sung koi hong ci mawk in kei zong tua kipan ka nuntakna sim ding pastor te gen te khawng ut nawn kei ka tate zong hawm khawng sia mah le mah hong kipulak ai ve. Tua khawng zong khanlawhna hi. Halleluiah. Revival khat hi. Pastor-te lam pang limlim pen lawhcing hi. Halleluiah. Pastor-te lam a naihnaih pen lawhcing hi. Pastor-te tawh sawnte pen cidam uh hi. Halleluiah. Pastor-te tawh semkhawm thei pawlpite, pastor-te tawh thuah thei mipi innkuan mimal pen nel sa veve, daupai na tete. Bel ta tung kua ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua kha lohna tung ta hen. Kha Siangtho om hen la, tua Kha Siangtho hangin ah i pawlpi sung nopna om hen la, kha lohna om ta hen. Praise the Lord. Amen. Lungdam huai mahmah. Te cing pang lai leng Pasian hoihna ci diang ni. Topa hehpihna hangin ah section presbyter, gamsung upate, pi papite le siapi siate pina deihsakna tawh kum 2011 kum in ah va sem kha in ah, tua lai in ah ci diang ni. Pastor zong tam nai lo in ah, Sia Cin pastor om khin ta. Aizawl a Sia Lam om khin ta in ah, Champhai khua sung na hi kuam phei ding a pastor khat om lo in ah, kei section presbyter hi in ah, kei bek pastor aw den hi. Misi am le tua si, misi vui pen kei ta lua hi ning ngen sul le zan le ki phone maw. Pau lak ding la om thei lo. Khiat bawl ding la om thei lo. Bethel a event thang khat piang maw. Ko tegel pa ta bang kizui kawikawi. Ken inn lamah salmon ka neih leh aman han lamah i hawm maw. Hawm kei leh hawm seng ta ci. Lungdam huai leh lungdam huai. Hawm kei na. Tua hun lai ka thungetna bang hiam cih leh Topa kei zong cing mahmah lo. Tua banah a Mizo pau, Mizo pau hawm. I pianpih pau ahi khol lo tua. Kisiam lo mai e maw, ci mai ni, i gen kei ni. Siam lo in ah, kei zong kisit mahmah in ah, ka thungetna le Mizo pau le ka ṭah aw hi mai in ah. Topa aw, nangman na pawlpi khangsak na hih manin, nangma tute kem ding, nangman na deih pastor kong deih, cih ka thungetna hi. Halleluiah. Topa na minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian hoihna teci pang ding in ah, ka thungetna Topa in tu nang dawng to, Topa hoih sa lua ing. Ka lungdam takpi hi. Nuam takpi Topa hangin. Tua kei sep sung mahmah in ah, Sia Pau Lai Hau Sang ahi in ah, Bethel lamah pastor kong hi to. Tua khit ciangin ah Sia Thang Bawi a sang manin ah, Kanan ah pastor ding ah hong ci un ah, va kiteel to sak, tua bang dan mah maw, hong cing tung hong to. Tua pan thungetna zong toto sak in ah, tua ciang a hong om toto in ah, Ngaizawl a Sia Kap te khawng hong om to. Pasian hoih in. Tua khit ciangin ah AG kum 100 a cin centenary lawm ding cih tua delay agenda pi a hong pai in ah, Topa hoihna hi cin kei lah ka lungkham pek mai in ah. Tua leh mualsuam bawl ding ci. A lai at ding teng bang at ding ci. Sia Lau pen bang bai om in ah, ei a ding in ah, ding deuh a deuh pen a ciang a, aman a tung lai at dan ding, phutuam ding, aman hong gel hen, muang i ciang ta bang pen ni ci, ta bang pen ni. A lai at ding pen pat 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 leh lang thei hian, amah siam a ciang amah a sak ni ci. Tua leh Lai Siangtho bulphuh khat nei ni ci un ah. Tua Lai Siangtho bulphuh zong ding pen a min a cinna maw, kei section president ka hih ciang a, Sia Tuang in tua Lai Siangtho bulphuh ding hong zong hen ci ta maw. Tua leh thu ngom kawikawi tam lua. Tua thungetna ka dong dong, dong dong in ah. Tua leh kei a pan a hong suak ahi in ah, tua kisuang pen hi pah de ven, centenary mualsuam a Lai Siangtho tang maw, Paikhiatna lian 3 a neu 3-na, tua sawlbawk tuang tawntung hi ci maw. Ken tua hoih sa, hoih kai ven. Ka ngahna lah gen khol tuan lo. A tuni ciang lo hong kiciam uh pian zel ahi ve. Hi na ka seppih sia a khan mahmah te in zong ahi lo lo khaw a ciam uh thei lo. Amau a khan mi ta tai lo. Tu nang phi sian ni kai ta ve Topa hoih a maw. Ka ngahna pen tua hun lai pa Pasian hehpihna tawh Kha Siangtho na sem ahih ciang, ei pen kha tha muangte, lungdamna thu mah gen in ah, gospel mah kipai in ah, mission mah kisawl in ah, Kha Siangtho kha tawh ma tunte hi ciang. Halleluiah. Kha khanlawhna, tun khanlawhna lam ahih ciang a, a munmun ah AG pawlpi mei tawh a kuang, Kha Siangtho na sem pawlpi kiphut. Gupna mi om, crusade kibawl, piangthak om, tuiphumna kinei. Pawlpi ding to, mi hong lut ding hong ap kul cih bang dan. Hong om toto pastor kisam a, tua ahih ciangin Topa thungetna dawng lo mahmah, Kha Siangtho thak tawh mang kikum toto ahih ciangin Topan tua hong pia in ah, sawlbawk kuang tawh. Hih ci ngaihsut leh bel sawlbawk bel sawlbawk hi lel mah in ah, sawl hi in ah. Ahi zong a Lai Siangtho taktak a theologian line kha mite ngaihsut leh Topa lahna pen bang hiam cih leh, tua a kuang cih pen, meikuang cih pen Pasian a i sang ngai. Halleluiah. Tuate nihna tua kuang kuang i cih pen Kha Siangtho khanlawhna na hi mawk ai. Praise the Lord. Pentecost ni zong Kha Siangtho hong kumsuk in ah meikuang bangin mi kimsuk a hi ci ve maw. Kha khanlawhna i cih pen meikuang bang hong pai hi in ah, i gam sungah Kha Siangtho nasepna hangin khanlawhna. Tuni dong mit lon kuang kuang ahih ciangin tua Topa hong piak a, halleluiah. Tangtung toto, Topa kammalte tangtung toto, pawlpi kikhut to, gupngah ming kibehlap in ah, pastor kisam ahih ciangin, Sia Pau te hong pastor Topa hong na thungetna lawhcin nai pah ve. Amah lungdam ko lo ang ko phial ding ka sa. Kei hong sum maw. Bethel pawlpi bang a kem pen tawh hong sum teng maw. Upate bang 12 pha muan huai thei mahmah in. Gospel lam pai tak kip tuak huai ciangin Siapa. Hong sam to pah pah. Ka pai suk ka phi sian zel hiang kai ve. Hi na, sia tak te khawng hong, ka thungetna ka khawng na siam. Kizen sa ngai tu la bel, hong zahtak nawn mahmah keu na. Gam buk la, ki hong a mut ciangin na, koi suang pah di lai long koi kei tau na. Ai lo in, i siapite hi na, ai lo in zahtak mahmah, ka thungetna ka Topa nong dawn na, a kilak siam na. Halleluiah. Sia Lam Pui hong tua bangmah hi ei. Tua hun lai-a khanlawhna piang ai zei gam sungah, tuiphum kisam. Pawl lut la lut kisam. Tua ciangin pawl hong lutte inn phiat kisam ahih ciang upate in ah hong zon Lai Siangtho tang hong ngah uh ahih ciang pastor lah tawm ahih ciang i gam sungah tui lah phum thei mai ding. Pawl lut khawng zong la thei ding. Nauhak khawng zong hih khawm thei ding. Tua ciangin ah inn phiatna pawl lut sanna khawng zong a i theih khawm dingin ah pastor tawm lua ahih ciangin, siapa nang lai, nang bek hi mawk ahih ciangin ah, hong huh thei dingin ah, evangelist zong hi lo mai in ah, section pastor dingin ah khat zong ni, thungetna tawh a ni tua in ah, i gam sung pen a vak kawikawi na ah, tua bang na ah pawl lut tam le sang ding, pawl inn phiatna le sung le sak ding, nauhak diam le zong nauhak sak ding, hong huh thei dingin ah ci. Tua hong ci un ah, tua le thu kigen hoih kisa. A meeting kitam tu na kihih to ya. Sia Lam Pui ve. Section pastor cung masa penpen maw. Lawmte tu hun ciang a leh a luang ciang mun in a khami ta ta. Sia tawng thu thei section pastor. Kei thu thei le Topa khai nong piang pi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Kha khanlawhna tu dong kuang kuang lai cia. Halleluiah. Kizom toto hi bang ai cia, kibehlap toto ai cia. Pastor khat bek in a kikhempeuh pen cin zo lo ai cia. Paul le Silas te bang dan mai. Paul le Timothy te bang dan mai na, a huh ding mah lo, a kisam na hi mawk ahih ciang. Sia Lam Pui deihsakna kikal lusak, ki-atsak. Amah zong Jonah bang a va lehtai Malaysia kum 6 sung thong lianpi sungah tentan bang a. Hi zen e. Hong phone in a Malaysia thong a kiat ciang phone in. Ka lungsim bang bel, awi ta bik in, awi ta bik in. Pasian in sathau hong nilh khin a, Jonah bang a lehtaite kuat tuah kha ngei peuh mahmah. Teng pan Zangkong a va pai, Zangkong pan Malaysia va tung in. Malaysia tun lian leh Malaysia police te lah letsong san bang na sang keu zezen. Keu meng sung na khum hi the an keu a. Kha 6 sung tentan gah thai ding. Ten in. Tua man teng ciah to in a. Topa mah zong hoih ka sak lamdang lua. Topa mah zong it hi te ma lampi ding. Zion ka lung kihong leuleu maw. Thungetna gah hi leuleu mah zong maw. Lungdam hong ko khol lo. Ci bang dan hi na. Tua zong lungdam. Veng ka la nih hi. Tua zong thungetna gah hi tengah Sia Lam Pui hong piang leuleu hi tai. Halleluiah. Kha khanlawhna mei bang kuang